Ras. Kelip atırǵan bárshe miymanlarımızǵa, ázizler, toylar qutlı múbárek bolsın deymiz. Sırtta turǵan bárshe aǵayin-tuwısqanlardı, dos-yaranlardı, qurbı-qurdaslarımızdı toy dástúrxan átirapına mirát etemiz. Ras. Húrmetli Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, jáne bir márte esletip ótpekshimiz. Búgingi keshemizde ájayıp studiyalardıń biri Tólegenov Production studiyası xızmette. Búgingi toyımız tuwrıdan-tuwrı efirde uzatıladı. Yaǵnıy aytqanda, qońsılas respublikada aǵayin-tuwısqanlar, dos-yaranlar, qurbı-qurdaslarımız bolsa, minekey, Tólegenov Production YouTube kanalına kirip, búgingi toyımızdı tuwrıdan-tuwrı kórse boladı. Sonlıqtan keshemizdi shıraylı, fayızlı ótiwine óz úlesińizdi qosıwıńızdı ótinish etken bolar edik. Demek, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, biz sizler ushın baǵıshlanǵan jaslar toyın baslawǵa ruxsat etiń. 21-ásir, 2023-jıl, sáneniń bolsa, ázizler, 3-iyul sánesi. Bul sáne, álbette, bir insannıń ómirinde umıtılmas kún bolıp esaplanadı. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, húrmetli toyımızdıń áziz miymanları, xanımlar hám mırzalar, uzaqtan kelgen aǵayin-tuwısqanlar. Qalamızdıń ájayıp, shıraylı, fayızlı restoranlarınıń biri bolǵan Sultansaray restoranına xosh kelipsizler. Minekey, búgin Alla taalanıń aspanı ashıq, elimiz tınısh. Xalqımız bayramdı bayramǵa, toylardı toylarǵa ulasıp atırǵan bir payıtta Qaraqalpaqstan Respublikasında, paytaxtımız Nókis qalasında kópten kútken toy baslanıp atırıptı, ázizler. Elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı, Alla taalamızdıń bir názeri túsken shańaraqlardıń biri, Abılqayır aǵamız, Zulfiya anamızdıń shańaraǵında ullı quwanıshlı toy baslandı, ázizler. Súyengen asqar tawı bolǵan perzenti Dáwranbekti úylendirip, xalqımızdı, elimizdi jıynap, keń dasturxan jayıp toy bermekte. Toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın deymiz. Demek, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, bárshe miymanlarımız óz orınlarımızdan turamız. Baslarımızdı berman qarap buramız. Búgingi toyımızǵa sebepshi jaslardı qol shapalaqlar astında kútip alamız. Appaq lipasınday qálbi pák kelin, yar úyine gúller tósep kiyatır, súyiklisi Dáwranbektiń qálbin tatlı muhabbatqa bezep kiyatır. Sezimniń soqpaq jolınan ótip, qos aqquw teń qádem taslap kiyatır, súyiklisi Dilfuzanıń qolınan tutıp, Dáwranbek toyxanaǵa kirip kiyatır. Qol shapalaqlar astında kútip alamız. Yor uyiga kelin boshi duo bilan kelibdi. Kuyov to'ra yuragiga shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan ikrom aylab, imo bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, imo bilan kelibdi. Kelibdi, yo, kelibdi, imo bilan kelibdi. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. To'y oqshomi xonadonga nur taralib bir zumda. Ro'yobinda quyosh chiqib ziyo bilan kelibdi. Nazokati chiroyi yoshligiga nur qo'shibdi. Andishayu odob degan sarpo bilan kelibdi. Raxmet, raxmet, ázizler, bir qol shapalaqlar bolsın. Kólde júrse eki aqquw, sınısıp párin tarasadı. Bul dúnyada barlıq nárse juptı menen jarasadı. Minekey, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, búgingi toyımızǵa sebepshi juptılıqtı ájayıp saz-sáwbetler astında, qol shapalaqlar astında ortamızǵa mirát ettik. Demek, men ortaǵa húrmet-izzetler menen búgingi saltanatlı keshemizdi ashıp beriw ushın toyxanamızdıń áziz miymanları, baxıtlı jaslarımızdıń ata-anaların, toy iyeleriniń bir qatar jas úlkenlerin ortamızǵa mirát etsek. Marhamat, toy iyesi Abılqayır aǵamızdı, Zulfiya atlı anamızdı, quda aǵamız Maqset aǵa, qudaǵay apamız Gúlziyra apamızdı, quda tárepten kelgen jas úlken ájapamız Tamara apamızdı, jas úlken aǵamız Murat aǵamızdı, jáne de, minekey, toy iyeleriniń jas úlkeni Ulbuǵan atlı apamızdı, jaslardıń murındıq atası Ergash aǵamız, murındıq anası Naǵıyma atlı apalarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Usı insanlardıń aq pátiyaları, toy tilekleri menen búgingi keshemiz baslanadı. Marhamat, atı shıqqan miymanlardı óz orınlarına keliwin ótinish etemiz. Miymanlardan ótinish, ya, orınlarımızǵa otırıp alsaq. Búgingi toyımız tuwrıdan-tuwrı efirde uzatılmaqta. Búgingi toyımızdı dúnya baqlap barıp atır desek, qátelespegen bolar edik, aǵayinler. Sonlıqtan keshemizdiń, búgingi baxıtlı jaslarımızdıń toyın shıraylı, fayızlı ótiwine óz úlesińizdi qosıwıńızdı ótinish etken bolar edik. Raxmet. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, minekey, keshemizdi ashıp beriw ushın baxıtlı jaslarımızdı dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip tárbiyalaǵan ata-anaları, qalaberse, toy iyeleriniń jas úlkenleri ortamızǵa jetip keldi. Áwelem bar, jáne bir márte assalawma áleykum deymiz. Búgingi shańaraqtaǵı baslanıp atırǵan toylar qutlı múbárek bolsın. Alla taalanıń názeri 2023-jılı usınday ullı sánede Abılqayır aǵamız, Zulfiya anamızdıń shańaraǵına Allanıń bir názeri túsip, usınday quwanıshlı toylar menen baslap bermekte. Baslanǵan toylar qutlı múbárek bolsın. Qosılıp atırǵan jaslar iláyım ózlerinen kóbeyip, xalqımızǵa, elimizge belgili bir ullı azamat shańaraqlar bolıp jetilissin deymiz. Demek, toyxanamızdıń jas úlken analarınan, aǵalarımızdan toy tileklerin esitsek, marhamat, Ulbuǵan anamızdan toy tilekleri. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Bizlerdiń semyamızda búgin eń baxıtlı, eń quwanıshlı kún. Balam Dáwranbekti úylendirip, shańaraq qurıp atırıptı. Qudayım, qurıp atqan shańaraǵıńız biyik bolǵay, janım. Qosılǵanıń menen qosa aǵarǵaysań. Elde elewli, xalıqqa qalawlı, Qudayım, bir qız-jigit bolıp jetiskeysiz. Abılqayır menen Zulfiyanıń, Qudayım, xızmetlerin qaytarıp, hadal xızmet etkeyseń. Ne qıl deyin, densawlıǵıńız bekkem bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Qudayım, ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolıp, eń aldınǵı shańaraqlardıń biri bolǵaysız. Aman bol. Raxmet, aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz. Jáne de, minekey, quda aǵamız tárepten kelgen qudanıń usımanda tuwısqan qız apası Tamara apamızdan da óz tuwısqanına degen, miymanlarımızǵa degen, quda-qudaǵaylarǵa degen toy tilekleri, marhamat. Xosh kelipsiz, toylar qutlı múbárek bolsın. Raxmet. Assalawma áleykum, miymanlar, búgingi toy qatnasıwshıları, quda tamırlar. Mine, búgin Maqset inimniń bir ómirindegi eń úlken bir quwanıshlı kúni, tuńǵısh perzenti bolǵan Ídıraltı qızın qutlı jerine qondırıp atır. Ilayım, qonıp atırǵan qutlı úyi oń bolsın ózine. Máńgi bolǵay, baxıtlı bolǵay, ósip óngey. Sol eki tárepti jaqsı bir qarım-qatnasın bekkem etkey, eki tárepke miyrim-shápááti buyırsın. Usı eki jastıń hámme waqıtta baxıtlı kúnlerin kórip júriw biz jas úlkenlerge nesip etkey. Qudayım, hámme waqıtta baxıtlı, taxıtlı kúnlerińdi bizler kórip júrgeymiz. Baxıtlı bolǵaysań, sińlim. Raxmet, bir qol shapalaqlar bolsın, aǵayinler. Aytılǵan bárshe tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Endigi tilek náwbetin, minekey, baxıtlı kelinimizdiń aǵası, toy iyesiniń, minekey, jol basshısı, Ótemuratovlar, minekey, dinastiyasınıń jol basshısı, minekey, jası úlken aǵamız Murat aǵamızdan da baxıtlı jaslarǵa degen, quda-qudaǵaylarǵa degen, miymanlarımızǵa degen toy tilekleri, marhamat. Raxmet. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, qudalar, qudaǵaylar. Mine, búgin uldı úylendirip, toy jasap, el-xalıqqa dasturxan jayıp atırsız. Toyıńız toyǵa ulassın, balalarımız baxıtlı bolsın, ósip-ónsin, solardıń bir jaqsı kúnlerin kóriw nesip etkey. Qızımızdı búgin inim Maqset so qıyaǵa qondırıp atır. Qız bala qonaq deydi. Bir jaqtı quwanttırsa, bir jaqtı jılatadı eken. Bir jılaǵanda bir kóz jas, quwanısh kóz jasları, Qudayım, so hámme waqıt quwanıp kóz jas shıqsa, quwanısh kóz jasları shıǵa bergey, Qudayım, so. Ne qıl deymiz? Balamız, qızımızdıń densawlıǵı bekkem bolǵay, ózlerinen ónip óskey, eki jaqqa, elge, xalıqqa bir úlken belgili shańaraq bolǵay, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırǵay. Baxıtlı bolǵay, главное. Raxmet, aytılǵan tilekler qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbetin, xalqımızda bir jaqsı sóz bar, aǵayinler. Áke sózi parız, ana súti qarız degendey sóz náwbeti, minekey, elimizge, xalqımızǵa bir órnekli shańaraqlardıń biri. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, xalqımızdıń súyikli perzenti, ustaz aǵamız Maqset aǵamızdan óz qızlarına degen, qala berse, minekey, ullarına degen toy tileklerin esitemiz. Marhamat, xosh kelipsiz, toylar qutlı múbárek bolsın. Raxmet. Áwelem bar, assalawma áleykum, áziz xalqım, assalawma áleykum, áziz aǵayin-tuwısqanlar. Toylar qutlı múbárek bolsın. Ábilqayır aǵamız benen Zulfiya apamızǵa búgin, mine, qızımızdı uzattıq. Dáwran Bekjan, aynanayın, baxıtlı bolǵaysań, balam. So eki jaqqa da bir hadalıy xızmet etip, so qaraqalpaq xalqınıń so haqıyqıy júregin qolına alıp turǵan haqıyqıy eldiń azamatı bolǵaysań. Toylarıń toylarǵa ulassın, baxıtlı bolǵaysań, balam. Raxmet, bul adam sanı kóp, shapalaqtıń настроениesi bolmay atır ǵo. E, bir qıtay xoshametlep otırayıq. Aytılǵan tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbetin tórt qırlap oshaq oydırǵan, mal semizin soydırǵan, uzaǵına xat jollap, jaqınına at jollap, usınday xalıqtı jıydırǵan, búgingi toyımızdıń toy bolıwına sebepshi insanlardıń biri, toy iyesi Abılqayır aǵamızdan óz ullarına degen, altın shańaraqqa qádem basıp kiyatırǵan baxıtlı kelinge degen toy tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, toy mehmanları. Hámmeńizdi usı balam, qızımnıń toyına kelgenińiz ushın sizlerge raxmet. Usı eki jas baxıtlı bolsın, dáwletli bolsın, óz-ózinen kóbeyip, jaqsı kúnleri kóp bolsın. Sol hámmeniń úyinde toy bolsın, jaqsı kúnler kóp bolsın. Raxmet. Jáne de tilek náwbetim, jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın. Men dep uyqı kórmey tań atıw ushın, dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan dep otırıp, baxıtlı kelinimizdi dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip tárbiyalaǵan anamız Gúlziyra anamızdan toy tilekleri, marhamat. Oybay. Assalawma áleykum, Qudayım. Toyǵa kelgen miymanlar, minekey, Dáwranbek balamız, qızım Dilfuza, Qudayım, baxıtlı bolıń. Ómirde bir sonday ne árman bolsa, Qudayım, jetisip júriń. Oń bolsın, Qudayım, hámmeńizge. Baxıtlı bolıń. Kelinshek, saǵan aytayın, kirletpe hesh waqıtta kewilińdi, sanańdı, qáyin eneńdi solay kór, qalay kórseń anańdı. Olar seniń toltırar kemisińdi, shalańdı, baqshań bolar qáyin eneń, baǵatuǵın balańdı. Sóz náwbetin Dáwranbektey perzentti dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip tárbiyalaǵan anamız Zulfiya anamızdan toy tilekleri, marhamat, qol shapalaqları bolsın. Raxmet. Mına, assalawma áleykum. Mına bizlerdiń quwanıshımızdı bólisiwge kelgen barlıq aǵayin-tuwǵanlar, qudaǵaylar, minekey, barlıq mına jaslar, meniń balalarımnıń, mına qızlarımnıń barlıq dosları. Minekey, raxmet. Búgin bizlerdiń perzentimiz, perzentlerim meniń, balam, qızım, mına taza ómirge, jańa ómirge qádem qoyıp atırıptı. Qudayım, usı qoyǵan qádemlerińiz qutlı bolǵay. Sizlerdiń qurǵan shańaraǵıńız biyik bolǵay, keregesi keń, bosaǵası bekkem bolǵay. Qudayım, túbińiz bir bolǵay, shaqańız mol bolǵay, ónip óskeysiz. Ómirde ornıńız girewli bolǵay. Sonday bir usı qaraqalpaqqa belgili azamatlar bolǵaysızlar. Qudayım, usı qatnasıǵımız máńgi bolǵay. Qudayım, sonday bir sizler menen maqtanıp júrgendey perzentler bolǵaysızlar. Ónip óskeysizler, Aynur. Hesh waqıtta jamanlıǵıńızdı kórmegeymen, Alla. Qudayım hámmeni toylarǵa jetkergey, toylarımız toylarǵa, toylar shashıwlarǵa ulasıp kete bergey, Qudayım. Raxmet. Raxmet. Bir jerde direktor bolmadıńız ba mektepte? Raxmet, aytılǵan tilekler qabıl bolsın. Jáne de tilek náwbetin Qıdırıp awıl aymaqtı murındıq ata, murındıq ana saylaptı. Tosattan perzentli boldım dep, júzleri gúldey jaynaptı. Jaslardıń murındıq atası Ergash aǵamız, murındıq anası Naǵıyma apalarımızdan toy tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Minekey, búgin balamızdıń, qızımızdıń neke bayramı hámmemizge qutlı múbárek bolsın. So, hámme waqıt ómir jolıńız jarıq bolsın. Hámme waqıt sol oylaǵan niyetińizge jete beriń. Elimizdegi eń bir baxıtlı, taxtlı shańaraqlardıń biri bolǵaysız. Eki tárepke hám sol teńdey xızmetlerińiz qılıp, hámme waqıt sol ómirińizde sol mazmunlı bir, yaqshı bir quwanıshlı kúnler dawam ete bersin. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Hámme waqıt sonday yaqshı kúnlerimiz dawamlı bola bersin. Assalawma áleykum, búgingi toylarǵa kelgen miymanlarımız. Qudayım, búgingi toylarımız qutlı múbárek bolsın. Mine, murındıq balam Dáwranbek, qızım Dilfuza, baxıtlı bolǵaysız. Biyik shańaraq qurǵaysız, keregesi keń bolǵay. Qudayım, toylarımız toylarǵa ulasa bergey, shashıwlarǵa ulasa bergey. Barlıq jaqsı tileklerdi tilep qalaman. Raxmet, bárshe aytılǵan tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq deydi. Ilayım, qurıp atırǵan qudashılıǵıńız máńgilik bolsın. Marhamat, saz-sáwbetler astında quda-qudaǵaylarımız toy sawǵaların tapsıramız. Odan soń ullarımızdıń, qızlarımızdıń mańlaylarınan súyip, estelik súwretlerge túsemiz. Toy sawǵaların tapsırıp qoyamız, marhamat. Marhamat, endi basqa tuwısqanlardan ótinish. Kelin-kúyewge sawǵa tapsıratın waqıt ajıratıladı. Marhamat, bir estelik súwretlerge túsip alsaq, ata-analarımız benen birgelikte, baxıtlı jaslarımız, marhamat. Marhamat, endi baxıtlı jaslarımızdı óz orınlarına otırıwına ruxsat etemiz. Aǵayinler, estelik súwretke túsetin waqıt ajıratıladı. Mına miymanlar otırıp alsaq, ya, ótinish etemiz. Búgingi toyımızda kútilmegen sawǵalar kóp, kútilmegen, minekey, qosıqshılarımız bar, aǵayinler. Sonlıqtan óz orınlarımızǵa otırıp alıwıńızdı ótinish etken bolar edik. Islam. Islam. Raxmet. Demek, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, minekey, búgingi keshemizdi jası úlken aǵalarımız, analarımız óz perzentlerine aq pátiyaların, toy tileklerin bildirip, toyımızdı ashıq dep járiyaladı. Aytılǵan bárshe tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolsın dey otırıp, keshemizdiń saz-sáwbetlerine náwbetti bermekshimiz. Búgingi keshemizdiń áziz miymanı óziniń ájayıp qosıqları menen, ájayıp hawazı menen Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaevqa, oyınında ájayıp, minekey, Shaw ansambl qızları, Karavan Shaw ansambl qızların ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, qol shapalaqlar bolsın. Saltanatlıń boylım, sárbisan awa, sárbisan awa. Láblerińde shiyrin yarı sheker pal bolsın-aw, sheker pal bolsın. Boyıń gúlge megzer, qáwmetiń shınar, qáwmetiń shınar. Shámenler ishinde yarı qáddiń dal bolsın-aw, qáddiń dal bolsın. Súrme sheklilik tur shul qaraw kózge, shul qaraw kózge. Yarım, jasıń jetsin endi 90ǵa, 100ge, 90ǵa, 100ge. jazıldım, táǵdirim sizge, táǵdirim sizge. Bir ǵálet sóylesem endi tilim lal bolsın-aw, iye, tilim lal bolsın. Baǵıńda ashılǵan ráńbáreń gúliń, ráńbáreń gúliń, mudam sayrar shaqasında shayda búlbiliń, shayda búlbiliń. Gá kúyer, gá janar xızmetker qulıń, xızmetker qulıń. Keshe-kúndiz xızmetińde yana bar bolsın-aw, iye, yana bar bolsın. Hám meniń yarım kiyer atlas sarayı, atlas sarayı. Ashıq eken anıń endi kewil sarayıńa, iye, kewil sarayı. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı. Sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Hámre aytar ayaǵında duwpayı, yana duwpayı. Sarı gewish altın endi gúmish nál bolsın-aw, iye, gúmish nál bolsın. Raxmet. Toylar jáne bir márte bárshe miymanlarımızǵa qutlı múbárek bolsın deymiz. Endi, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, biz jáne de náwbetti keshemizdiń áziz miymanı, óziniń ájayıp qosıqları menen ózbek estradasında, qala berse, qaraqalpaq estradasında óz jolına iye qosıqshılardıń biri, Ózbekstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Alisher Fayzdı qol shapalaqlar astında ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, ájayıp sazları menen miymanlarımızǵa inam etedi. Qol shapalaqlar bolsın. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, barchalar xush kelibsizlar. Tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz nomlaridan kelin-kuyovlarimizga baxt-saodat tilaymiz. Qo'sha qarab baxtli bo'lishsin. Alloh ko'p-ko'p o'g'il-qiz farzandlar bilan siylasin. Iloyim yoshlarimizni ulg'aytirib, voyaga yetkazgan ota-onalar baxt, kamol rohatlarni ko'rishsin. Maqset og'amiz bahonalarida mana shuncha yaxshi insonlar bilan tanishib, to'yimiz egalarini ham mana shu xursandchilik kuni bilan tabriklash nasib qilganiga juda ham xursandmiz. Yoshlar qo'sha qarab baxtli bo'lishsin, to'yimiz egalariga to'ylar muborak bo'lsin deganlar bitta qarsaklarni qarsillatib, shapaloqlarni shapillatib chalib qo'yasizlar. Qo'shiqlarimiz. kamon ekan-ku. O'sma qo'ygan deb edilar, yolg'on ekan-ku. Qarashlaring yuragimga ishq o'ti soldi. Sevgi dardi yurak uchun yomon ekan-ku. Janon, qara qoshing seni kamon ekan-ku. Necha tunlar visolingni qo'msab yondim. Qalbni tirnar zo'r narsasi hijron ekan-ku. Sog'inganda chidolmasdan ko'z yoshim ravon. Visol fasli oshiq uchun davron ekan-ku. Janon, qara qoshing seni kamon ekan-ku. Kel boshlaylik gulzorima, gullar teraylik. Bilib oldim, sevgan guling rayhon ekan-ku. Sevganingla sayraylasang vafo bog'ini, muhabbatni barcha yo'li ravon ekan-ku. Janon, qara qoshing seni kamon ekan-ku. Bilib oldim, sevgan guling rayhon ekan-ku. Visol fasli oshiq uchun davron ekan-ku. Janon, qara qoshing seni kamon ekan-ku. Ataylab, ataylab kech keldim bugun, yorim xafa bo'larmikan deb. Yuragida bormi deya tugun, qaydaligim so'rarmikan deb. Astagina o'zim oldim-ov, boshdan oyoq nazar soldim-ov, shubhaga ham borib qoldim-ov, mani yaxshi ko'rarmikan deb. Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, sevgida manchalik yonolasanmi? Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, yo manga shunchalik ishonasanmi, ey? Har mahal erkalab oyim desam, ro'zg'orim ham uyim, joyim desam, ko'nglingni bilmoq uchun ataylab, yolg'ondan bor bitta xatoyim desam, rashk qilasanmi, o, qizg'onasanmi? E, balki yurak dardim bilmaysan, ey. Bilsang ham yo siring bermaysan, ey. Jurtdagi egnimdan tola soch topib, mazza qilib to'polonlar qilmaysanmi, ey? Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, sevgidan manchalik yonolasanmi? Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, yo manga shunchalik ishonasanmi, ey? Baxtiyor bo'lib o'ynab kulib, g'aflatda qolmagin deyman nigor. Rashk qilasanmi, qizg'onasanmi, sevgida manchalik yona olasanmi? Rashk qilasanmi, jonim, qizg'onasanmi? Rashk qilasan, qizg'onasan, rostini ayt, rashk qilasanmi, qizg'onasanmi? Sevgida manchalik yona olasanmi? Rashk qilasanmi, o'zi qizg'onasanmi? Yo manga shunchalik ishonasanmi? Yo manga mandan ko'p ishonasanmi? Ataylab kech keldim bugun. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim, maktubimni darrov borib yora yetir. Ey, Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim, maktubimni darrov borib yora yetir. Uchraganga dardimni doston qilib aytmagin. Havo aynib qoldi deb yarim yo'ldan qaytmagin. Duch kelganga dardimni doston qilib aytmagin. Yomg'ir yog'ib qoldi deb Samarqanddan qaytmagin. Sog'inganimni yozdim, talpinganimni yozdim. Kuylayverib, o'ylayverib, parhezsiz ham zo'r ozdim, ey. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim, maktubimni darrov borib yora yetir. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr. 1100 kilometr. Kabutarim, maktubimni darrov borib yora yetir. Armonlarga aylanmasin Alisherning orzulari. Lablarimga muhrlangan go'zalimning kulgulari. Armonlarga aylanmasin man oshiqning orzulari. Lablarimga muhrlangan go'zalimning kulgulari. Qani, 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 hop, hop, hop. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal, seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni, bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal, seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni, bir ko'rgim kelar. Men seni eng shirin so'zim degandim, meni kutgil qaro ko'zim degandim. Va'dalaring hamon bag'rimni tilar, tilsa ham men seni bir ko'rgim kelar. Va'dalaring hamon bag'rimni tilar, tilsa ham men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gulladi chaman, go'zal, seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni, bir ko'rgim kelar. Yo'lingga bo'yladim kecha-yu kunduz, sevgi samosidan to'kildi yulduz. qolımda, qolımda gúllerdi ichaman. Gózzal, seni sog'insam, uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar? Sog'indim men seni, bir ko'rgim kelar. Qiz kelar mening tomon, qo'llarida sada rayhon. Ko'ray desam ko'zlarini, qayrilmaydi yuzi pinhon. Boqmaydi hech bir bor qiyo, dumoqlari osmon go'yo. Qiz deganim shunchalar ham to'ydirmagan bo'larmi yo? Senla baxtim bog'lansa, yorim qaniydi? Qalbing ko'zi ko'zlarimni qachon taniydi? Yuz burma jonim, hay, hay, kuydirma jonim, hay, hay. Nozingdan, ovozingdan tayba. Kech kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir ketolmayman indamay. Ko'chamizdan o'tgan payti yuzin ko'rmay dil qiynaydi. Shamol esib yuzim to'sgan ro'molimni tersaydi. Yo'llarini to'ssammi yo, to'sib gulim tutsammi yo, bergan gulimni olmasa, olib qo'yib ketsammi yo? Senla baxtim bog'lansa, yorim qaniydi? Qalbing ko'zi ko'zlarimni qachon taniydi? Yuz burma jonim, hay, hay, kuydirma jonim, hay, hay. Nozingdan, ovozingdan tayba. Kech kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir ketolmayman indamay. Yuz burma jonim, hay, hay, kuydirma jonim, hay, hay. Nozingdan, ovozingdan tayba. Kech kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir ketolmayman indamay. Yuz burma jonim, hay, hay, kuydirma jonim, hay, hay. Nozingdan, ovozingdan tayba. Kech kelganda so'z aytmay, sho'xlik qilib gap otmay, axir ketolmayman indamay. Yuz burma jonim, hay, hay. Ko'z tegmasin, o'ynaganlar, salomat bo'linglar. Hamma mehmonlarimiz nomlaridan yana bir bora yoshlarimizga baxt-saodat tilaymiz. Bugungi kecha judayam bir ajoyib, boshqacha zo'r kayfiyatda o'tadi. Chunki bugun bu davramizda ko'plab ustoz san'atkorlarimiz, sizlarga syurpriz bo'lishi uchun atayin ismlarini aytmayapman. Ko'plab yoshlarimizni sevimli xonandalari mehmon bo'lib kechamizda ishtirok etishadi. Barchalarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Rahmat. Raxmet, bir qol shapalaqlar bolsın. Demek, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, biz jáne de saz-sáwbetlerimizge náwbetti beremiz. Keshemizdiń áziz miymanı, búgingi toyımızdıń sırlı miymanı, ózbek estradasında, qaraqalpaq estradasında óz jolına iye qosıqshılardıń biri Jahongir Foziljanovtı ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, áziz. Avvalambor, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Maqset aka, qanisiz? Maqset aka, kelin bilan kuyovga baxt-saodat tileymiz. Qanilar? Maqset aka! Va'da berdim, to'yiga etmasangiz ham kelaman deb. Haqiqatan man tabriklayman, kelin bilan kuyovga baxt-saodat tileyman, baxtli bo'linglar. Ha, uyaling, uyalmaysizmi? Keling, keling. Keling, okagidan mana. Oy, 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 kasbim yirtilmasin. Bitta qarsakinglar bo'lsin. Assalomu alaykum. To'yga etmasangiz ham keldim o'zim. Chunki siz shunga loyiqsiz, okam. Endi bu kishi judayam zo'r insonki, xijolat bo'ladilar. Hamma san'atkor, kerak bo'lsa hozir hazillashib Ozodbek Nazarbekovga SMS yozib yuborsalar ham keladi hamma. Lekin bu kishi shunaqaki, xijolat bo'ladilar, hammaga ham iltimos qilavermanglar. Iltimos qilmasangiz ham, aka, biz kelamiz. To'ylar muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Marhamat, sho'x qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Hammanglarni davramizga taklif etamiz. Yana uchrashuvga kech qolib kelding, kayfiyatim buzuq, jonim. Anhorni bo'yida sarg'ayib kutdim, kelayapsan kulib, jonim. Seni qanchalar sevishimni o'zimdan boshqa bilmas hech kim. Sen ham sevasan meni, lekin tan olmaysan-da dinglab, jonim. Shalolam, la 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 la. Qolib ketdi-ku qo'limda lolam. Shalola, yana la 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 la. Aytolmadim dilimda nolam. Shalolam, la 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 la. Qolib ketdi-ku qo'limda lolam. Shalola, yana la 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 la. Aytolmadim dilimda nolam. Yuragingda sirlaringni menga aytolmaysan nega, jonim? Ko'nglingda ne borligin bilgim kelar, qiynamasdan gapir, jonim. Seni qanchalar sevishimni o'zimdan boshqa bilmas hech kim. Sen ham sevasan meni, lekin tan olmaysan-da qiynab, jonim. Shalolam, la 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 la. Qolib ketdi-ku qo'limda lolam. Shalola, yana la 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 la. Aytolmadim dilimda nolam. Shalolam, la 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 la. Qolib ketdi-ku qo'limda lolam. Shalola, yana la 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 la. Aytolmadim dilimda nolam. Shalolam, la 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 la. Qolib ketdi-ku qo'limda lolam. Shalola, yana la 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 la. Aytolmadim dilimda nolam. Davom etamiz, marhamat. Juq, juq, hey, dir. O'zingda tanka tagingda moshina, yuqorida okalaring крыша, нормальный крыша. Men esa oddiy bolaman, kecha do'stlarim sovg'a qildi yangi лыжа, ajoyib лыжа, подарок из Парижа. Endi men ham piyoda emasman, ertaga yangi Mersim keladi. Okam Moskvadan yuboradi, lekin bir muammo tug'iladi, qoidani bilmayman. Anhor bo'yida kafeda tanishganmiz. Muzqaymoq yer ketidan tarxun ichgan. Uchrashay deyman, lekin restoranga pul yetmas. Qor yog'yapti, uyingda o'tir bir pas. Bo'shashmaymiz, ha? Yo, yo, yo. Juq, juq, do. Qo'lingda tillalaring ko'p, qimmatbaho taqinchoqlaringni sevasan, ko'z-ko'z qilasan. Men esa oddiy bolaman, senga uylansam, boshimda yomg'ir chaqarsan, foydalanarsan, soddaligim bilasan. Endi men ham piyoda emasman, ertaga yangi Mersim keladi. Okam Moskvadan yuboradi, lekin bir Azizlar, eshitilmeyapti. Gapim bor. Shoshilib ketma yonimdan, ey dildor, ey dildor. Kechalari bedor, uyqusizlikdan bo'lib qoldim bemor. Man bemor. Yo! Ozora berdi jonimni, nahot kerakmi kelmadi holimni? Yoki sevgani bormi gumonimni? Ne qilayin shu kirmani borimni? Hali, hali alamimni olaman. Man bitta gapli bolaman. Yori bo'lib olib o'zim bilaman. Bilaman, bilaman, bilaman. Oy asalim guli, ko'ylaklari guli. Savlat to'kib yoningdaman, yoring bo'lib yuring. Ay, ay, guli, voy, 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 guli. Oshiqlaring ichida bitta o'zim yoring guli. Go, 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 go! Jigitlar! Hop, hop! Yo, yo! Hop, hop, hop! Tingla, yolg'on emas. Yo! So'zlarimga quloq solgin, ey, bir pas. Voy, bir pas. Emas oddiy havas. Kamina aslo unday bola emas. Befarq emas. Yo! Yomon ozor berdi jonimni. Nahot kerakmi kelmadi holimni? Yoki sevgani bormi gumonimni? Ne qilayin shu kirmani borimni? Hali, hali alamimni olaman. Man bitta gapli bolaman. Yori bo'lib olib o'zim bilaman. Ha, di, guli, au! Voy asalim guli, ko'ylaklari guli. Savlat to'kib yoningdaman, yoring bo'lib yuring. Au! Ay, ay, guli, voy, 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 guli. Oshiqlaring ichida bitta o'zim yoring guli. Yo! Yo, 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 yo! Ha, guli! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey! Yo, di, guli, au! Yo, yo, yo! Ovozinglar eshitilmayapti! Bo'shashmaymiz. Ju, ju, ju. Menga qizlar qilishadi mani, mani g'iybatim, chunki ularga yoqadi so'kilishga qomatim. O'ziga aytadi mani husni malohatim, zamonaviy boyfriendman, boyvachcha. Bitta qizcha xafa qildi, shu bo'ldimi hurmatim? Bugun kechirim so'radi, men esa kechirmadim. Balandparvoz qizchalarga yo'qdir mani toqatim, zamonaviy boyfriendman, boyvachcha. Boyvachcha! Boyvachcha, deyishadi kaminani, boyvachcha. Hamma bilishadi mani, boyvachcha. Ko'cha bolasi chapani, boyvachcha. Bo'laman yo, boyvachcha, deyishadi kaminani, boyvachcha. Hamma bilishadi mani, boyvachcha. Ko'cha bolasi chapani, boyvachcha. Bo'laman yo. Не слышу вас! Ovozinglar eshitilmayapti! Yo, yo, yo! Nega qizlar qilishadi doim mani g'iybatim? Tag'in yonida ko'tarib yurishadi suratim. Ijobiy bu hammasiga mani munosabatim. Men haqiqiy boyfriendman, boyvachcha. Sevgi bobida hamisha yurishadi omadim. Lekin bitta qizcha bor, uni ilintira olmadim. Balandparvoz qizchalarga yo'qdir mani toqatim. Zamonaviy boyfriendman, boyvachcha. Boyvachcha! Boyvachcha, deyishadi kaminani, boyvachcha. Hamma bilishadi mani, boyvachcha. Ko'cha bolasi chapani, boyvachcha. Bo'laman yo, boyvachcha, deyishadi kaminani, boyvachcha. Hamma bilishadi mani, boyvachcha. Ko'cha bolasi Minekey, baxıtlı kelinimizdiń atası, ustaz aǵamız Maqset Ótemuratovtıń eń qádirli dosları, Moskva qalasınan kelgen dosların ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, Bahram aǵamızdı, qala berse Dilshad aǵalarımızdı ortaǵa mirát etsek, búgingi toy iyelerine, qala berse baxıtlı jaslarımızǵa jaqsı tileklerin bildirse, marhamat, aǵalarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Oppa. Keliń. Raxmet. Keliń. Keliń, aǵalar. Raxmet. Minekey, búgingi toyımızǵa arnayı usı toy ushın Moskva qalasınan kelgen aǵamız Dilshad aǵamızdan toy iyelerine, baxıtlı jaslarǵa degen, minekey, Maqset aǵamızǵa degen toy tileklerin esitemiz, marhamat. Assalawma áleykum. Uzaq-jaqınnan kelgen áziz mehmonlar, barcha viloyatlardan. Mana biz, Xudo xohlasa, Moskvadan keldik. Maqset akamizni qizini uzatadigan baxt kechasi. Xudo xohlasa, mana shu qiz bolani har doim suyanadigan, ishongan tog'a otasi bo'ladi. O'shaning uchun man birinchi navbatdan quda-andachilik ming yillik bo'lsin, da, qulluq bo'lsin quda-andachilik. Bundan qolaversa, mana yoshlarimiz, Xudo xohlasa, baxtli bo'lishsin. Borgan joyida singsin. Singib, o'sha xonadonni shunaqa bir uvali-juvali, chiroyli, namunalik, vaqti kelganda shunaqa bir xalq havas qiladigan chiroyli oilalardan biridan talabdormiz. Maqset aka, sizga shuda uzoq umr, sizga sog'lik tilayman. Shu aytamanki, qiz bola har doim otasiga suyanadi. O'shaning uchun man qiz uzatganman, o'shaning uchun bilaman-da bu narsani. Ha. Ha, bu keyin aytasan. Ha, baxtli bo'lishsin yoshlar. Bugungi kecha sizlar uchun esda qoladigan, Xudo xohlasa, baxtli bo'linglar. Biz shuni talabdorimiz. Marhamat, jáne de, minekey, Maqset aǵamızdıń eń qádirli dosı Bahram aǵamızdan da jaqsı bir tileklerdi esitsek, marhamat. Bir qol shapalaqlar bolsın usı toy ushın arnayı, minekey, Moskva qalasınan kelip otırǵan qádirdan doslarınan toy tilekleri. Raxmet. Assalawma áleykum, qaraqalpaq eli, assalawma áleykum, miymanlar, assalawma áleykum, doslar, assalawma áleykum, Qudeke, assalawma áleykum, Maqset aǵa. Mine, búgin baslap atqan toylarıńız qutlı múbárek bolsın. Qudayım, sol balalarımız baxıtlı bolsın. Dilfuza qızım baxıtlı bolsın, a Quday. So bir 20, 15 jıl aldın kishkentay qız ediń úyińizge barǵanda. Mine, búgin, Quda qálese, siziń toyıńızda otırmız. Qudayım, sol baxıtlı bolsın balalar. Sizge qız qulqı bolsın, sizge ul qul bolsın. Qudayım, sol sawlıq, salamatlıq tileymen. Qudayım, sol qaraqalpaq elinde hámiyshe usınday toylar bolsın, jaqsı kúnler bolsın. Toydan ayırmasın qaraqalpaǵımdı. Sol aytqanday, sawlıq, salamatlıq, hámmege xosh kelipsizler. Búgin usınday ullı toyda Dilshad aǵamızdıń esten shıqpastay kúni boldı. Birinshi, тем более, qaraqalpaqqa birinshi márte keliwi bul insannıń. Búgin ul baladan neverali boldı. Dilshad aǵa, qutlıqlaymız sizdi официально. Bul tórtinshi neverası всё равно. Awa. Endi Quda baba, Quda baba, endi bizler bilmedik endi, потому что qaraqalpaqta bir удивлять etip qalatuǵın hesh zat joq ta. Sonnan keyin sawǵamızdı qabıl qılǵaysız. Siz járdem beresiz endi ózińiz. Mına, Dilshad aǵa. Búgin oylap qalmańlar, bizler quda, eki qudaǵa birdey alıp keldik, bir цвет alıp keldik. Razmerleri hár túrli. Sol aytqanda, Qudeke, awa, kes endi bul, полный kes. Awa, awa. Qudayım, so qudashılıǵıńız usınday tonnıń qalınday bolǵay. Qudayım, so hámiyshe balalarımız baxıtlı bolsın, sawlıq, salamatlıq sizge. Basta. Sonday tolǵawlarıńızǵa raxmet. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Raxmet. Naǵız qudanıń razmeri eken. Marhamat, aǵalarımız benen bir estelik súwretlerge tússek. Ázizler, biziń qaraqalpaqta qurı úyden qurı shıqpa degen, biziń quda da Abılqayır aǵamız miymanlarımızǵa hám búgin Dilshat aǵa aqlıqlı bolıp atır. Qaraqalpaqstan diyarına kelip, quda ba sawǵa sálemleri bar. Bir qol shapalaqlar bolsın. Bahram aǵa. Oy, o ton kiyispek bolıp ketti ǵoy mınaman. Awa. Marhamat, bir estelik súwretke túsemiz. Abılqayır aǵamızǵa bir shana kerek boldı endi. Keliń, bir estelik súwretke túseyik. Meni aytıp júresiz Moskvaǵa barǵanda. Marhamat, estelik súwretlerge túsemiz. Soǵı. Men hám baǵana bir úyden papam bir shapanın alıp keliwim kerek eken. Raxmet, miymanlarımızǵa bir qol shapalaqları bolsın. Endi, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, jáne de búgingi toyımızǵa kútilmegen sawǵa bar. Búgingi toyımızdıń sawǵası baxıtlı kelin ushın arnayı tayarlanǵan. Marhamat, bárshelerińiz dıqqatıńızdı monitorǵa qaratamız. Ótemuratovlar, minekey, shańaraǵınan qutlıqlaw. Sálimbay atlı, minekey, Maqset aǵamızdıń ulları Moskva qalasınan qutlıqlaw jollap tur baxıtlı jaslarımızǵa. Marhamat. Qol shapalaqlar astında dıqqatıńızdı monitorǵa usınamız. Assalawma áleykum, qádirdan tuwısqanlar, qımbatlı ájapam Dilfuza. Sizdi búgingi baxıt toyıńız benen shın júregimnen qutlıqlayman. Dúnyadaǵı eń baxıtlı qız bolıp, biz benen birge jasap keldińiz. Endigi jaǵında sol baxıtlı ómirdi Dáwran jezdemiz benen birgelikte keshirgeysiz. Dáryanıń keńligi, kúnniń jılıwı, tawlardıń biyikligi, gúldiń sulıwı, júzińniń hámiyshe kúlip júriwi men ushın bárinen zıyat, ájapa. Hámiyshe kúlip júrgeysiz, ájapa. Jaqsı kúnde kóriskenshe, tuwısqan iniń Sálimbay. Marhamat, endi Moskva qalasınan arnayı tayarlanǵan sawǵa, qol shapalaqlar bolsın. Baxıtlı kelinimizdiń inisi Sálimbay Ótemuratovtıń atınan qol shapalaqlar bolsın. Minekey, usınday tuwısqan eń jaqınları aldında saw-salamat bolsın. Men jáne de bir ájayıp sawǵanı tapsırıw ushın búgingi toy iyeleri qudaǵay apamız, kelemiz. Gúlziyra apa, keliń ortaǵa. Jáne, minekey, Zulfiya apamızdı. Zulfiya apa, toy iyesi. Kelemiz. Marhamat, ortaǵa. Keliń. Gúlziyra apa, keliń. Keliń. Gúlziyra apa, keliń. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar. Men bul insanlardı ortaǵa shaqırǵandaǵı maqsetim, usı insanlardıń arqasında baxıtlı jaslarımız shańaraq degen ullı dárgayǵa qádem baspaqta. Jánnet, jánnet analar ayaq astında deydi. Jánnettiń esigin ákege teńeydi. Ana degen sóz úsh háripten ibarat. Biraq sol úsh háriptiń astında qansha mashaqat, qansha tárbiya, qansha bilim jatqanın tek usı insanlardıń ózleri biledi. Tabıslarım tek sen arqalı. Alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı. Anajanım, barıńa shúkir. Ullarıńız, qızlarıńız sizler ushın minnetdarshılıq esabında sawǵa tayarlaǵan. Marhamat, ázizler, men jáne de náwbetti Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaevqa náwbetti beremiz. Qol shapalaqlar bolsın. Waqtıńızǵa analarımız aman bolsın. Analarımız ushın marhamat. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Shapalaqlar bolsın! Baxtımızǵa analarımız aman bolsın. Hey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqıl esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Raxmet. Baxtımızǵa hár bir úydiń ata-anası saw-salamat bolsın, ázizler. Usı insanlar saw eken, elimiz tınısh, shańaraǵımız quwanıshqa toladı. Ata-analarımız ushın bir qol shapalaqlar bolsın. Raxmet. Demek, biz bárshe miymanlarımızdı jáne de ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Jáne de keshemizdiń áziz miymanı, elimizdiń súyikli perzenti, Xorezm búlbili, aǵayinler, Ózbekstan xalıq artisti Aǵabek Sabirovqa náwbetti beremiz. Qol shapalaqlar astında. Marhamat, ustaz aǵamızdı ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, ájayıp sazları menen miymanlarımızdı qutlıqlaydı. Odan soń oyın-zawıqlarımızǵa náwbetti beremiz. Bir shapalaq bolsın, ya! Kelemiz, ustaz aǵamızdı Keliń. Keliń, marhamat. Katta rahmat. Avvalambor, assalomu alaykum, aziz davra qatnashchilari. Bugun mani eng qadrdon do'stim, mana shu Qoraqalpog'istonni bulbuli Maqsetjon do'stimni xonadonida yaxshi kun. Mana shu quvonchli kun bilan shu ukamizni, do'stimizni tabriklaymiz. Bugungi mana shu to'yimizni asl qahramoni singlimiz Dilfuzaxon singlimizga baxt tilaymiz. Iloyim, qo'shganlari bilan qarishsin. Davronjon bilan baxtli bo'lib, judayam bir kelajakda hamma havas qiladigan ajoyib bir oila, shirindan shakar farzandlarni ota-onasi bo'lsinlar. Shu beshik to'ylarida ham kelib, yoningizda turib, sizni quvonchingizga sherik bo'lib turish bizlarga nasib qilsin. Bitta chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Endi bir arzimagan bir sovg'amiz bor, buni endi qabul qilasiz, do'stim. Chiroyli qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Iloyim, boshingiz omon bo'lsin, martabangiz baland bo'lsin. Mana shu bordi keldimiz abadiy bo'lsin. Yaxshi kunlarimizda bir-birlarimizni quvonchimizga sherik bo'lib yuraveraylik, inshaalloh. Yana bir bor tabriklayman. Yoshlar baxtli bo'lishsin. Rahmat. Kelinglar, bo'lmasa, sho'x-sho'x qo'shiqlar bilan chiroyli, fayzli davramizni davom etamiz. Olmalarga o'xshataman yuzingni, sharaslarga o'xshataman ko'zingni. Olmalarga o'xshataman yuzingni, sharaslarga o'xshataman ko'zingni. Jonim lablaringni qip-qizil gilos, navazlarga o'xshataman so'zingni. Jonim lablaringni qip-qizil gilos, navazlarga o'xshataman so'zingni. Yo'qdir meni o'zga yor bilan ishim, o'zingdirsan meni tillo kishmishim. Yo'qdir meni o'zga yor bilan ishim, o'zingdirsan meni tillo kishmishim. Yo'qdir yer yuzida husning qiyosi, jaronlar ichra sening qoshiyasi. Yo'qdir yer yuzida husning qiyosi, jaronlar ichra sening qoshiyasi. Mendan yurur Avrupa, Osiyosi, ammo yo'q mendan o'tgan mahliyasi. Mendan yurur Avrupa, Osiyosi, ammo yo'q mendan o'tgan mahliyasi. Yo'qdir meni o'zga yor bilan ishim, o'zingdirsan meni tillo kishmishim. Yo'qdir meni o'zga yor bilan ishim, o'zingdirsan meni tillo kishmishim. Bog'ga kirsang, tovuslar lol qolurlar, rom etib sumbullar dol qolurlar. Gullar bari uyalib qolurlar, bulbullar sayrashib xushhol qolurlar. Gullar bari uyalib qolurlar, bulbullar sayrashib xushhol qolurlar. Yo'q, yo'q meni o'zga yor bilan ishim, o'zingdirsan meni tillo kishmishim. Yo'qdir meni boshqa yor bilan ishim, o'zingdirsan meni tillo kishmishim. Ko'nglim erkin, budur chin farmoyishim. O'zingdirsan mani tillo kishmishim, yo'qdir mani o'zga yor bilan ishim. O'zingdirsan mani tillo kishmishim. Ko'rdim shuni ko'zim tomashdi ketdi, ko'na dardim qo'zg'ab tashdi ketdi. Ko'rdim shuni ko'zim tomashdi ketdi, ko'na dardim qo'zg'ab tashdi ketdi. Murodima quyi javob kutmadim, shunchaki dil unga so'zlashdi ketdi. Murodima quyi javob kutmadim, shunchaki dil unga so'zlashdi ketdi. Dirk, dirk, dirkila maqomati, jon, jon, joninangni ofati. Dirk, dirk, dirkila maqomati, jon, jon, joninangni ofati. Ixtiyorim o'g'irladi bir zumda, shundan beri yo'qman o'zim o'zimda. Suvdan tirik suratlarini aksi o'chmas bo'lib qolib ketdi ko'zimda. Suvdan tirik suratlarini aksi o'chmas bo'lib qolib ketdi ko'zimda. Dirk, dirk, dirkila maqomati, jon, jon, joninangni ofati. Dirk, dirk, dirkila maqomati, jon, jon, joninangni ofati. Kimda ko'ngli shu qiz, kimni sevadi? Ko'z bilmasam, ichim yonib kuyadi. Kimda ko'ngli shu qiz, kimni sevadi? Ko'z bilmasam, ichim yonib kuyadi. Jim-jimada libos kiyib, enine novi kiysam, yarashtirib kiyadi. Jim-jimada libos kiyib, enine novi kiysam, yarashtirib kiyadi. Dirk, dirk, dirkila maqomati, jon, jon, joninangni ofati. Dirk, dirk, dirkila maqomati, jon, jon, joninangni ofati. Hijronida o'rtaganmi sizni ishq? Ne kuylara solmas yigit qizni ishq. Hijronida o'rtaganmi sizni ishq? Ne kuylara solmas yigit qizni ishq. Birovlarni sevgisiga o'xshamas, saodatli, sadoqatli bizni ishq. Birovlarni sevgisiga o'xshamas, ey, saodatli, sadoqatli bizni ishq. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizning yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bolida, xumor-xumor qonganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizning yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz bolida, xumor-xumor qonganimiz boshqacha. Hayrat ila yuzlarimizdan boqib, rashk o'tida dog'da qoldi shu raqib. Hayrat ila yuzlarimizdan boqib, rashk o'tida dog'da qoldi shu raqib. Yuring, sayr etaylik chamanlar ko'rki, chakkangizga qizil gullardan taqib. Yuring, sayr etaylik chamanlar ko'rki, chakkangizga qızıl gúllerden qatır. Oynap kúlip muhabbattıń otida, ikkimizdiń yanganimiz bashqasha. Ishq oynashıp láblerimiz balida, xumar-xumar qanganimiz bashqasha. Oynap kúlip muhabbattıń otida, ikkimizdiń yanganimiz bashqasha. Ishq oynashıp láblerimiz balida, xumar-xumar qanganimiz bashqasha. Ǵázeli bolıp maǵan ishqta xatası, dárya bolıp tassın mehir wapası. Ǵázeli bolıp maǵan ishqta xatası, dárya bolıp tassın mehir wapası. Muhabbattan toymasa ashıq ekenge, rahat berer hátte yarlı japası. Muhabbattan toymasa ashıq ekenge, rahat berer hátte yarlı japası. Oynap kúlip muhabbattıń otida, ikkimizdiń yanganimiz bashqasha. Ishq oynashıp láblerimiz balida, xumar-xumar qanganimiz bashqasha. Oynap kúlip muhabbattıń otida, ikkimizdiń yanganimiz bashqasha. Ishq oynashıp láblerimiz balida, xumar-xumar qanganimiz bashqasha. Xumar-xumar qanganimiz bashqasha. Xumar-xumar qanganimiz bashqasha. Qáne, qáne. Aha. Ye. Yaralǵanıńnan buyan qádimi Xorazmda, abadul abad ornı dáwranı márkezinde. Yayrap sabasan meni, hayrata salar arzımda. Fayz almaǵan waqtı yoq hár qandayın bázimde. Al júrekler názep kóterer, sharq urıp jer júzinde. Ala júz boy, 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 qara júz boy, boy, ala júz gel beri, he, qara júz gel beri. Raqsqa kiriship hár kim, oynasa dáń-dáńine, qayıl qılasız qayıl usıllarnıń jáńine. Jismi bilen jor bolıp, lázgili áheńgine, raqqasa Xiram ese, nafis gúl bádengine. Ay, júrekler názep keter, sharq urıp jer júzinde. Ala júz boy, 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 qara júz boy, boy, ala júz gel beri, he, qara júz gel beri. Bizgeshe jetip kelgen ásil sárezdiń nurı. Sayqal tapar kún sayın ózbegimniń ǵururı. Hesh bolmasa qarsı urıp, qara tırnalı qurı. Bunnan arı bolmas jaqsı nawalı zurı. Ay, júrekler názep keter, sharq urıp jer júzinde. Ala júz boy, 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 ala júz boy, boy, ala júz gel beri, he, qara júz gel beri. El júregińdi titireder çalǵı sazlardıń sesi. Kimshiń janımda nimasi, bir shunavoni nimasi. Gul uzra darbadan, shirin diyoringni hazir. Ergashilar bizni aniq bir narsasi. Oy, yuraklar zabt etar, ochar qurib yer yuzida. Ola yuz boy, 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 qora yuz boy, boy. Ola yuz gel ber, hey, qora yuz gel ber. Ola yuz boy, boy, qora yuz boy, boy. Ola yuz gel ber, hey, qora yuz gel ber. Raxmat, salomat bo'linglar. Yana bir bor yoshlarimizga baxt tilaymiz. Qo'sha qaranglar, sog' bo'linglar. Raxmet. Ustaz aǵamızǵa, Ózbekstan xalıq artisti Aǵabek Sabirovqa bir qol shapalaqlar bolsın. Raxmet aytamız, ustaz. Endi jáne de ortanı ashıp alamız. Bárshe miymanlarımız óz orınlarımızǵa otırıp alıwıńızdı ótinish etken bolar edik. Tek ǵana baxıtlı jaslar ortada qalamız. Kelin-kúyew ortamızda qalıwıńızdı ótinish etemiz. Jáne de baxıtlı kelinimizge bir ájayıp sawǵa tayarlanǵan. Sawǵa menen birgelikte usı qosıqtı, aǵayinler, baxıtlı kelinimizge tuwısqanı tárepinen jollawın ótinish etken bolar edik. Marhamat, keshemizdiń áziz miymanı, ózbek estradasında, qaraqalpaq estradasında óz jolına iye qosıqshılardıń biri, jaslarımızdıń júrek tórinen orın alǵan estradamızdıń ájayıp wákilleriniń biri Sardar Tayırovtı ortamızǵa mirát etemiz. Qol shapalaqlar bolsın. Kelemiz, marhamat. Raxmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Avvalambor, aziz mehmonlar. Barcha-barchamiz mana shu ajoyib davrada ko'rib turganimizdan xursandmiz. Maqset akamiz kelin-kuyovlarga, qizlarga baxt-saodat tilaymiz, baxtli bo'lishsin. Iloyim, bu inson bizni Toshkent bilan Qoraqalpog'istonni san'atkorlarini, nima deydi, bir ko'prik vazifasini o'taydigan inson. Iloyim, shunaqa insonlar ko'paysin. Kelin-kuyovlarga yana bir bor baxt-saodat tilaymiz. Hozir maxsus qo'shiq bor kelin bolamiz uchun. Islomjon bugun bir tabrik yo'llaydilar. Majbur, majbur, seni tark etdim majbur, majbur, majbur. Bu hayot etdi majbur. Ya! Majbur, majbur, seni tark etdim majbur, majbur, majbur. Bu hayot etdi majbur. Hijronga mahkumman, vaslingdan mahrumman. Ketmoqqa majburman, majbur, majbur. Vallohi rost sevdim, Majnunga xos sevdim. Kechirgin, men ketdim, majbur, majbur. Yuragimda bordursan, lek boshqaga yordursan. Ming afsus, sen ham mendek ko'nikmoqqa majbursan. Aylanar garchi osmon, boylanar dilga darmon. Qayda bo'lsang ham mayli, baxtli bo'lgil, bo'l omon. Hijronga mahkumman, vaslingdan mahrumman. Ketmoqqa majburman, majbur, majbur. Vallohi rost sevdim, Majnunga xos sevdim. Kechirgin, men ketdim, majbur, majbur. Majbur, majbur, seni tark etdim majbur, majbur, majbur. Bu hayot etdi majbur. Hijronga mahkumman, vaslingdan mahrumman. Ketmoqqa majburman, majbur, majbur. Vallohi rost sevdim, Majnunga xos sevdim. Kechirgin, men ketdim, majbur, majbur. Ya! Taqdirimga bitmagan yor eding, yarim bo'lagim. Axir ko'zlaringni takror ko'rmoq edi tilagim. Seni yana bir bor ko'rib ezildi-ya yuragim, yuragim, yuragim. Ko'rdim-u, ammo ne qilay, bordir yoningda yoring. Band etganda endi o'sha seni fikru xayoling. Umidimga qo'ydi nuqta seni ushbu qaroring, qaroring, qaroring. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam. Balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tolmasmidi, sevmasam. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam, ko'rmasam. Balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tolmasmidi, sevmasam. Baxt o'rniga armonlarni tashlab ketding. Visolga emas, hijronlarga boshlab ketding. Yuragimni parcha-parcha nishlab ketding, nishlab ketding. Ayb o'zimda, kerakmasdi sevmasligim, sevmasligim. Sevgini deb jonni o'tga, suvga hadeb urmasligim. Kerak edi, kerak edi sevgini hech bilmasligim, bilmasligim, bilmasligim. Sevmasam bo'lmasmidi, suymasam bo'lmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi, ko'rmasam. Balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan qolmasmidi, sevmasam. Sevmasam. Suymasam bolmasmidi, ko'rmasam bo'lmasmidi? Ko'rmasam, ko'rmasam, balki dil yonmasmidi, og'rinib qolmasmidi, o'zidan tolmasmidi sevmasam? Ya! Davom etamiz. O'ynaymiz. Sen. Ya! Ey pari, ey gul pari, sevdim sevganim sari, mendan ketmagin nari, xayolimni olding. Ey pari, ey gul pari, sevdim sevganim sari, mendan ketmagin nari, xayolimni olding, olding, olding. Oy shirin, shirin, mazzacha shirin. Oy shirin, shirin, mazzacha shirin. Nozlanib yurishlaring, jimgina turishlaring, bir shirin kulishlaring, aytgin, kimdan olding? Nozlanib yurishlaring, jimgina turishlaring, bir shirin kulishlaring, aytgin, kimdan olding? Olding, olding. Oy shirin, shirin, mazzacha shirin. Oy shirin, shirin, mazzacha shirin. Ya! Davom etamiz, rahmat. To'ylar muborak bo'lsin. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzın sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıranların deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gidi fındık kıranların deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Ya! Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıranların deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gidi fındık kıranların deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam yakalarsam. Ocağıma düştüm yavrum, kucağıma düştüm yavrum, sıcağıma düştüm yavrum, el aman. Ocağıma düştüm yavrum, kucağıma düştüm yavrum, sıcağıma düştüm yavrum, el aman. Ey! Ho! Davom etamiz. Şeyda bülbülüm benim, bir kızıl gülüm benim, söyle harda kalmışsan gülüm. Öldürür nazın beni, baharın yazın beni, söyle harda kalmışsan gülüm. Şeyda bülbülüm benim, bir kızıl gülüm benim, söyle harda kalmışsan gülüm. Öldürür nazın beni, baharın yazın beni, söyle harda kalmışsan gülüm. Sen benim kara telli, güler yüzlü, şirin dilli sevgilim. Sen benim saadetim, muhabbetim, ülviyetim, sevgilim. Sen benim kara telli, güler yüzlü, şirin dilli sevgilim. Sen benim saadetim, muhabbetim, ülviyetim, sevgilim. Şelalem benim, ay meleğim benim. Şelalem benim, ay gülçeyim benim. Şelalem benim, meleğim benim. Şelalem benim, ay gülçeyim benim. Hey! Jalolem menim, meleğim benim, şelalem benim, ay gülşenim benim. Şelalem benim, meleğim benim, şelalem benim, ay gülşenim benim. Kelin-kuyovlarga baxt-saodat tileymiz. Baxtli bo'lsin, rahmat. Raxmet, raxmet, ázizler, qol shapalaqlar bolsın. Sardar Tayırovqa óz minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Demek, biz jáne de náwbetti keshemizdiń áziz miymanı, óziniń ájayıp qosıqları menen elimizdiń súyikli perzenti, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Baxtiyar Jumataevqa náwbetti beremiz, marhamat, ázizler. Raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Toylar múbárek bolsın. Dáwranbek qarındasımız Dilfuza menen baxıtlı bolıń, qosa aǵarıń, tereńge tamır jayǵan úlken bir shańaraq bolıń. Yoshlı qosıqlardan aytamız, qaraqalpaqshasına oynaymız, qosıqlarımız sizler ushın, marhamat. Úyrenise almay atırıptı házir. Sonıń ushın tayarlap alsın. Ne boldı? Yoshlı sazlardan aytamız. Bárshe miymanlar, mezbanlarımızdıń húrmetlerine. Marhamat. Mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Dáwranbek, Dilfuza, baxıtlı bolıń. Jaslıqta ne kúnler ótpeydi bastan, qosıqqa sıymaydı-aw aytsam bir dástan. Jılanday juwırıp órtendim jastan, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Jılanday juwırıp órtendim jastan, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Bári perishte maqey, júzleri sulıw, lábleri qaymaqtay, kózleri sulıw. Naz etip kúlgende júzleri sulıw, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Naz etip kúlgende júzleri sulıw, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, qayda júresiz? Qaysı shámenlerdiń gózzal gúlisiz? Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Sizlerdi esleymen geyde men únsiz, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Erikler aq gúllep tur samanına, gúl tergen kúnlerdi turman saǵınıp. Keshe-kúndiz júrmen oǵan jaǵınıp, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Keshe-kúndiz júrmen oǵan jaǵınıp, mıń emes bir qızǵa ashıq boldım men. Qaydasız, sulıwlar, Ótemuratovanlardıń atlarınan, ustazımız Maqset Ótemuratov, Gúlziyra jeńgemiz atlarınan. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Toy bázimi xalqımnıń dástanlarda jırlanar. Oń jaqtaǵı aq otaw ul perzentke arnalar. Hámme juwırıp shawıp, miymannıń kewlin tawıp, aǵayin júr, qońsılar júr, birgelikte toy sawıp. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. El biyi hám jigitler erte tańnan xızmette, qonaq jayımız tayın, kelgen miyman izzette. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Jeńgelerim shap jaqqan, tandır-tandır nan japqan. Miyman kútip toy sawda, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy sawda, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lástege, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirińdi kúydirip, qáne túsiń lástege, kórgen kózdi kúydirip. Batır. Quda-qudaǵaylardıń húrmetlerine, ustazımız Maqset aǵamızdıń, Gúlziyra jeńgemiz atlarınan. Rústem aǵamızdıń Pátiy atlarına marhamat. Toylar múbárek bolsın. Dayısınıń toyında jiyenler el bolajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq, baqsınıń bas namasın jiyenlerim alajaq. Hey! At qosıptı aylawǵa, tulparına gápim joq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Kelgen búgin toylawǵa, dayılardan kewlim toq. Quda tatıw bóleler, bas palwanǵa talaban. Qul ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Qul ayırıp shıqqanda qayıl qalar alaman. Hey! Quda degen mıń jıllıq qap basında sanalar. Haq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Haq turadı xızmette barlıq kúyew balalar. Ǵáziynesi Qudaydıń bolsa, elde toy bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Tilegimiz, ilayım, jaslar baxıtlı bolsın. Hey! Keliń qáne hámmemiz toydı toyday toylayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Shoq jigitler, yoshıńlar, shaǵalaǵa oynayıq. Ha, jigitler, yashańız. Shaq shaǵala, shaǵala, shaqtıń boyı jaǵala, Aral suwda balıq bar, alalmaysań shaǵala. Shaq shaǵala, shaǵala, shaqtıń boyı jaǵala, Aral suwda balıq bar, alalmaysań shaǵala. Rústem aǵamızdıń, Fatima aǵamızdıń atlarına marhamat. E, raxmet. Oy, oy. Mına erteń dem alıs pa deymen, ya, hámmege? Endilikte az-maz ashıp alsaq, hámme orınlarda otırıp alayıq. Oy, oy. Ay, gáp joq, ay. Mına toydıń ótiwine gáp joq. Endi az-maz óz orınlarımızǵa otırıp alamız. Sizlerdiń ornıńızǵa oynaytuǵın miymanlarımız bar, aǵayinler, endi jáne de ortamızǵa. Marhamat, jáne de qaraqalpaq ayaq oyının dúnyamızǵa tanıtıp atırǵan ájayıp, minekey, jigit-qızlarımız bar. Ortaǵa Karavan milliy ansambl qız-jigitlerin kútip alamız, marhamat. Ájayıp sazları menen miymanlarımızǵa inam etedi. Az-maz svetlerdi jaǵamız, marhamat. Tayın bolsa, kettik, maestro. Qararım joq, jeńgejan, qolım jetpes juldızǵa. Kese alısıp shay berip, ashıq boldım bir qızǵa. Kese alısıp shay berip, ıshqım tústi húr qızǵa. Háykel monshaq taqqan qız, qasın qıya qaqqan qız, appaq tamaq, ǵaz moyın-aw, iybege bay shaqqan qız. Appaq tamaq, ǵaz moyın-aw, ıshq otına jaqqan qız. Anaw turǵan arıw qız, kózlerime qarıw qız. Bir kese shay bereyin-aw, iyilip kelip alıńız. Anaw turǵan arıw qız, kózlerime qarıw qız. Bir kese shay bereyin-aw, iyilip kelip alıńız. Bir kese shay bereyin-aw, iyilip kelip alıńız. Raxmet, qol shapalaqlar bolsın. Endi ortada jańa oynap atqan mına qızdıń maması ma, papası ma bar ma? Baǵanadan beri jılap turıptı meniń qasımda. Kim? Kimdiki? Juma, janım, baǵanadan beri jılap júripti, al. Jahangir qosıq aytqannan beri jılap júripti. Aǵabektiń qasında bir waqtında kelip edi meniń qasıma. Kim o mınanıń úyiniń ishi? Kimde? Demek, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, biz jáne de bir ájayıp sawǵaǵa náwbetti bermekshimiz. Demek, húrmetli miymanlar, bárshe miymanlarımız óz orınlarımızda otırıp alıwıńızdı ótinish etken bolar edik. Awa. Demek, bárshelerińiz dıqqatıńızdı monitorǵa qaratıwıńızdı ótinish etken bolar edik. Jáne de búgingi baxıtlı jaslar ushın arnayı tayarlanǵan ájayıp sawǵa bar. Qıtay qalasınan, minekey, baxıtlı jaslarımızǵa jaqsı tileklerdi jollaǵan ájayıp miymanımız. Marhamat, monitorǵa dıqqatlarıńızdı qaratamız. Assalawma áleykum, qalaysız? Qalay, Dilfuz, toyıń oń bola bersin. Bizler endi qatısa almadıq. Endi oqıwım sebepli, jańaǵı ekzamenlerim bolıp atqannan keyin ózim qatısa almadım. Bolmasa usı kúnge deyin sonsha waqıttan beri kútip kelip edik usı quwanıshlı waqtımızdı. Ózim qatısqım kelip, endi sonsha waqıttan beri bir-birimizdi tanıymız. Aǵa, úke, sestra, sestryonka degendey bolıp qalǵanbız. Endi toyıńdı jaqsı ótkizip, áytewir, baxıtlı qızlardıń biri bolǵaysań. Sebebi, endi usı videonı jiberip atqanım sebebi, endi men hám kórip tursıń, qanday серьёзность penen sonı kútken edik usı waqıtta. Endi kele almay qaldım. Sol ushın Qudaydıń atınan sálem. Baxıtlı bol. Assalawma. Kelemiz. Endi usı Qıtay qalasınan baxıtlı jaslarımızǵa bir jaqsı tileklerin bildirgen, ilayım, aldımızda sonday tuwısqanlar saw-salamat bolsın. Kelemiz. Jáne de bir ájayıp sawǵaǵa náwbetti beremiz. Odan soń tek ǵana jaslar-bap qosıqlarımızǵa náwbetti beremiz. Endi baxıtlı jaslarımızdı miymanlarımız, dos-yaranlarımız bar waqtında kelin-kúyew valsine náwbetti beremiz. Odan soń oyın-zawıqlarımızdı arı qarap jalǵastıramız. Ata-analardan ótinish, kishkene balalarımızdı qaslarımızǵa alıp otıramız. Búgingi baxıtlı jaslarımızǵa ájayıp toy sawǵası retinde elimizdiń súyikli perzenti, estradamızdıń ájayıp wákilleriniń biri, qaraqalpaq estradasında óz jolına iye qosıqshılardıń biri, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetovqa náwbetti beremiz, marhamat. Salamat bol. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Toylar, toylar basa bersin, ázizler. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Hansada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Hansada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, Xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe. Úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózimnen. Láyli bol janım ózimnen. Salamat bolıń, jaslarımız baxıtlı bolsın. Toylar toylarǵa ulassın. Jáne oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Jaraldıń ba názik tatlı sezimlerden? Bar gózzallıq kórinedi kózlerińnen. Hesh birewge jeńilmegen júregimniń muhabbatı sen ekenseń izlep júrgen. Shaydaman men saǵan, shaydaman. Kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Shaydaman, shaydaman, shaydaman. Kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Erkelenip sıbırlaǵan samallarday, júregińe júrmen jaqın bara almay. Súydim dewge sátli pursat taba almay, telbe boldım ıshqıń menen, jandım talay. Shaydaman men saǵan, shaydaman. Kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Shaydaman, shaydaman, shaydaman. Kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Shaydaman men saǵan, shaydaman. Kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Shaydaman, shaydaman, shaydaman. Kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dátin jaylaǵan. Oyın-zawıqlarımızdı toqtatamız. Ótemuratlar shańaraǵı atınan. Kózleri juldızday, qoymas moyın burǵızbay, júregim ashıq bir qızǵa. Yapırmay, bul qızday maǵan júrek qarızday, ashıq bolǵanman juldızǵa. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Bir dana júregim, sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen der edim, sol qız ashsa júregin, bir dana júrek keregim. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. qoy sol qızdı. Aspanlarda jayǵasqan juldızım, muńın bergendey bir gózzal qızdıń. Endi dárya bolıp tasar ma kewlim? Oylasırdı muhabbattıń baǵları, súygen júrek súymegendi tańladı. Qıyalǵa aldanıp atar tańları, bir biyopa ushın jasar ma kewlim? Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Gúlim, názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baxıtqa qushaǵımdı toltır sen. Shınıǵı sen jasaǵan qosıqtıń, dártten jaralǵan júregi ashıqtıń. Sońı árman eken senlik baxıttıń, baxıt izlew menen jasar ma kewlim? Qálesem de umıta almay saǵındım, jazılǵan sol táǵdirime baǵındım. Qıya almayman ózge janǵa, qáyteyin, dártlerden shadlıqtı tabar ma kewlim? Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Gúlim, názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baǵıma, qushaǵımdı toltır sen. Gúlim, názik gúlimseń, janım, názik gúlimseń, kel baxıtqa qushaǵımdı toltır sen. Salamat bolıń, jaslarımız baxıtlı bolsın. Raxmet. Jáne de toyxanamızdıń miymanı Qıdırbay aǵamızdıń húrmetine ájayıp saz-sáwbetlerimizdi arı qarap jalǵastıramız. Marhamat, Qıdırbay aǵamızdıń húrmetine ájayıp sazlarımızdan inam etemiz. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Kettik. Bitpeytin taslar, bitpeytin baslar. Sen tiyispeytin zat bar, hesh kim, hesh kimge aytpa, оставь там это. А где твой план, чтоб всё это заработало? Гонишься за модой, ты стёр все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Men тым кеттім арықтап, жоқ, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже, нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь, а где реагенты, чекни глаза. В кармане пятка и 5К, toqta. Ernazardıń bárshe joralarınıń atına marhamat qosıqlarımız. Ernazardıń bárshe joralarınıń húrmetlerine. В кармане пятка и 5К, toqta. В кармане пятка и 5К, toqta. В кармане пятка и 5К, toqta. Дом наполовину как Тирион. Все злые, будто бы учили Слизерин. Тез, тез, тезірек. Надо бы по-быстрому отправить визеры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Гризли замаскированный под сигарет. Суровые гризли, купили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом без паники. Если углубляться, то помимо анатомии. Сегодня познакомились с ботаникой. Bunyodkor GAI studio gruppalar associatsiyasınıń húrmetlerine. Gruppalar associatsiyasınıń atınan marhamat. Ekonom bank buxgalteriya gruppalar associatsiyasınıń húrmetlerine marhamat. Ekonom bank gruppalar associatsiyasınıń atınan marhamat. Hey! Go! Hey! Ernazardıń mashina joralarınıń húrmetlerine marhamat. Ernazardıń joralarınıń húrmetlerine marhamat. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Ernazardıń mashina joralarınıń húrmetlerine marhamat. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men дерзкий deyseń ǵoy. В аккурате, белдім заряженный в аппарате. Еду быстрее, чем коты. Денег много, ey, всем плати. Men нарахат, qızlar нарахат. Men горячий парень на халате, ey. Я Версаче, ey, стал богаче, ey. Едем в клуб так быстро, потабачим, ey. Белый дым залетает в танцпол. Мои чики рядом, только газ в пол. Здесь красивые девчонки, карагол. Мы кидаем их деньги на стол. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men дерзкий deyseń ǵoy. Вообще тачки, жую жвачку, ey, нарахат, ey, afterparty. Men Balbo, я в Алмате. Двигаюсь красиво, дорогой мужчина. Лучшие красотки у меня на вилле. Лучшие красотки, красивые как слива. Золотая карта, будь лучше ксивы. Лучшие друзья, это мои активы. Белый дым залетает в танцпол. Мои чики рядом, только газ в пол. Здесь красивые девчонки, карагол. Мы кидаем их деньги на стол. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Qızlar нарахат, ballar нарахат, ey, men нарахат, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men дерзкий deyseń ǵoy. Marhamat, endi tek ǵana jaslar-bap qosıqlarımızǵa náwbetti beremiz. Marhamat, keshemizdiń miymanı DJ Rina Tulinge náwbetti beremiz, marhamat. Demek. Demek, marhamat, endi tek ǵana jaslar-bap qosıqlarımızǵa náwbetti beremiz, aǵayinler. Raxmet, boy, o 7 jastan 70 jasqa deyin oynap atırǵan eken ǵo. Az-maz ortanı ashıp turamız. Jáne de endi texnikalıq sebepler bolmaqta, aǵayinler. Bárshelerińiz ortanı ashamız, tek ǵana kelin usımanda qalamız, ortada kelemiz. Endi kelinnen ótinish bolmaqta, gúl laqtırıw márásimine náwbetti bersek, odan soń dıqqatlarıńızdı monitorǵa qaratamız, kelemiz, baxıtlı kelinimiz. Kelinshektiń dosları kelemiz, usımanǵa kelemiz, marhamat. Kelemiz. Eń jaqın dosları, klasslasları kelemiz. Kelemiz, eń jaqın dosları. Mına gúldi ustap qoyǵan adam turmısqa shıǵıp ketedi degen zat emes. Kep kittay gruppa поддержкаǵa turıń, keliń. Yaǵnıy подруга, ájapası, ya? Onda keliń, ulıwma kelip tura beriń. Kittay qasında. Demek, kittay jaqınlaw, o jaqqa deyin laqtıra almaydı, kelemiz, kittay jaqınlaw. Tak, úshke deyin sanaymız. Bir, eki, úsh. Qol shapalaqlar bolsın. Oy, oy, jańa maǵan gúl kerek emes dep atır edi. Demek, bárshelerińiz dıqqatıńızdı monitorǵa qaratamız. Endigi náwbetimiz baxıtlı jaslar ushın arnayı tayarlanǵan ájayıp love storyǵa náwbetti beremiz. Marhamat. сияние из моих снов. В конце тоннеля яркий свет, и я за ней лететь готов. Другой такой на свете нет. Она музыка моя, она мой адреналин, она моя вселенная и мой мир. Она моё солнце, она моё чудо, она появилась из ниоткуда. И между нами магия, она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила, она так убийственно красива. И между нами магия, она теперь моя, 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 моя. Она мой самый долгожданный день, моя любовь и вдохновенье. Я обнимаю даже её тень, а в зеркалах целую отраженье. Она музыка моя, она мой адреналин, она моя вселенная и мой мир. Она моё солнце, она моё чудо, она появилась из ниоткуда. И между нами магия, она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила, она так убийственно красива. И между нами магия, она теперь моя, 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 моя. Моя, моя. Она теперь моя, моя, моя. Она музыка моя, она мой адреналин, она моя вселенная и мой мир. Она моё солнце, она моё чудо, она появилась из ниоткуда. И между нами магия, она теперь моя, моя, моя. Она моя слабость и моя сила, она так убийственно красива. И между нами магия, она теперь моя, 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 моя. Моя, моя. Она теперь моя, моя, моя. Моя, моя. Она теперь моя, моя, моя. Raxmet. Dáwran. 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 Raxmet. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, búgingi toyımız júdá jaqsı ótiwine, minekey, Alla taalanıń bir sebebi menen bir ájayıp tárizde ótti degen oydamız. Búgingi keshemizde óziniń ayanbay xızmetin kórsetken bárshe usı toyǵa qatnasqan qádirdan doslarına, tuwısqanlarına, qalaberse, usınday dárejede keshemizdi bayıtıp turǵan, minekey, ájayıp studiyalardıń biri, Tólegenov Production studiyasına, Sultan Saray restoranınıń jámáátine, Nukus, minekey, dekor, ájayıp svet hám muzıkalarına óz minnetdarshılıǵımızdı bildirgen halda, kelgen waqtımızda baxıtlı jaslarımızdı qay tárizde kútip alǵan bolsaq, tap usı tárizde toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Tek ǵana quwanıshlı kúnlerde, toylarda kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolıń, ázizler!